В конце, думаю, что Һайн даа, яһала абаа. 35, 35. Хэды очко набирала? Сертификация. За Матвеевой. Ахын. Холын түүхэтэй Буряад-Монголдо хүндэтэй. Марина Санжишанова. Баяр жаргалай һүлдэтэй, баян хэшэгтэй хэн шагайлай. Шагай наһан нүхэдэй нүхэрыг, шагай шүүрэн нюдэнэй шэмээн, шагай урилдаан хүсэлэй зориг, шагай наадан талаан бэлиг. Хониной алтан шагайе хүндэнгүйгөөр нялжа, хабаатай олоор суглуулаад, хүндэтэ шагайшан элиргэлээ. Шагай наадан нүхэдэй нүхэрыг, шагай шүүрэн нюдэнэй шэмээн, шагай урилдаан хүсэлэй зориг, шагай наадан талаан бэлиг. Абьяас дүршэл харуулаад, шуурагша эльрэглээ. Шагай наһадаан нүхэдэй түхэриг, шагай шүүрээн нюдэнэй шэмэг, шагай урилдаан хүсэлэй зориг, шагай наһадаан талаан бэлиг. Наатай зохидоор шагайгаа табижа морёо нааданда, талаан туршаһан шагайшан түрүү һууринда гараглаа. Шагай наһадаан нүхэдэй түхэриг, шагай шүүрээн нюдэнэй шэмэг, шагай урилдаан хүсэлэй зориг, шагай наһадаан талаан бэлиг. Шагай наһадаан нүхэдэй түхэриг, шагай шүүрээн нюдэнэй шэмэг, шагай урилдаан хүсэлэй зориг, шагай наһадаан талаан бэлиг, талаан бэлиг. За третье место награждается Роман Цыденов, средняя школьная возрастная группа, Иволгинский район. За второе место награждается Инна Гамбажапова, Агинский, Агын. Школа-лицей. Школа-лицей. Би хадаа Марина, Һүрэнтэ нютагай ерэһэн, Бодонгууд омогой. Олон турнирнуудта ябаад, участвовать ябаад, эндэмнай олон һонирхо болоод, хүүгэд мүнөө олон наадана. Энэ саашадаа шагай наадамнай Буряадта нэгэдүүлэгшэ байһан наадан гэжэ һананаб. Хүйтэн тээһээ буряадууд мүнөө сугларнабди. Тиигээд хэлэхэ хандаха дуран байна. Буряадууд нэгэдэжэ, бултадаа эбтэй эетэй ябахамнай болтогой гэжэ һананаб. Мүнөө энэ алтан мундаргада ерэжэ хабаадаһандаа баяртай байнаб. Үзэлэй олон хүүгэдые харабаб. Мүнөө уже гэртээ ошожо, тэндээ наадахадаа, мүнөө баһа олон хүүгэдые ягуулхабди. Наадуулхабди, олон хүүгэдые болгохобди. Тиигээд наашаа баһа хүүгэдээ ерэдэг болохобди гэжэ ойлгобоб мүнөө. За, бүхы хүн зониие харахада булта баяртай юм даа. Гоё даа. Та мори урилдаан тухай хөөрэжэ үгыт. Мори, аха. Мүнөөдэр хадаа иимэ дэмбэрэлтэй, бүхы шагайшни һайндэр боложо байхадань, алтан мундаргада суглараад байһан бүгэдэндэ баярай хүргэхэ байнаб. Тиихэдээ Алас Дурнын федерациин тойрогой, Үбэр Байгал хизаарай, Агын аймагай, Дулдаргын районой Матхеева Цырендулма Дамдиновна гээшэ хадаа ажалай, тамирай, багшын ажалай ветеран байһандаа, ургажа ябаа, эдэ ургажа ябаа энэ жаахан үхибүүдээ дэмжэжэ, зорихын ехээр зорижо, Табтаанай нютагһаа холые холо гэнгүйгөөр, дүтые дүтэ гэнгүйгөөр бүхы үри бэедээ дамжуулхын түлөө иигээд һэргэжэ, иимэ найр наадамнай иигээд һэргэжэ, үхибүүдые иигээд бодхоожо байһандамнай юу, иигээд эмхидхэһэн хүнүүдтэ доро дохихо байнаб. Мүнөөдэрэй баярые бүхы дэлхэйн улас хоорондын Алтарганада ябаһандаа, 2018 ондо, 2020 ондо, 2022 онуудта иигээд юугээр шагай наадаяа дэбжээжэ байхадаа бүришье урматай байнаб. Энэ мүнөөдэр үхибүүдэймнай дали жэгүүрынь ургаха болтогой. Иигээд лэ энэ Алтаргана наадан гээшэмнай анхан сагһаа яагаад бии болооб гэхэдэ гү, хуу тараад байһан буряадуудые нэгэдүүлхын, түрэл гаралаа олохын түлөө холо ойроор ябаһан Шэнэхээн буряадууд, Монгол уласай буряадууд Улаан-Үдэ түб хотодо сугларһандатнай баярые хүргэхэ байнаб. Иигээд ябахада урматайшье, яагаад энэ моримни иимэ хурдан байба гээшэб гэхэдэ, үдэрэй талаан байдаг юм. Морин жэлтэй хадаа бүришье хадаа мориёо шабхадаггүй, эльбэжэ, эльбэжэ холын харгыда гарадаг юм. Энээнэй хойно дахин нааданда ерэхэл байхаб. Бүхы үри хүүгэдээ дахуулаад лэ ерэхэл байхаб. Баяртай, за, һайн даа.